Udin nih, Bang Udin. Terus saya Yang punya masjid ini. saya tes Bang Buyung ya, kanan kirinya. Maksudnya gelap bang. Hah? Gelap nggak kelihatan. Oh. Makanya suruh masuk. Udah. Hah? Udah. Bener. Sip. Pahit saya mah bu. Pahit. Orangnya udah pahit. Pahit. Kalau nggak ada jangan bu. Ada nama banyak kopi namanya. Pahit ya. Betul.